Untukmu yang sempat hadir, aku tadi bilang bahwa aku merindukanmu. Tapi setelah aku menulis ini semua, aku tak lagi merasakannya. Aku sedang tersenyum, percayalah. Aku bahagia, tak perlu aku merindukanmu lagi. Tugasku sekarang sudah cukup. Tugasku kini pergi lalu menghilang. Untuk tak saling mengenal akan lebih baik mungkin. Aku hanya bercanda. Aku tak kekanak-kanakan lagi. Aku hanya berharap aku dan kamu baik-baik saja. Kita bahagia bersama di jalan yang berbeda. Dan harapan terakhirku adalah suatu saat aku dapat bertemu kamu dengan senyuman. Tidak ada lagi kecanggungan, lalu berbincang. Dan aku akan mengenalkan seseorang padamu. Dan sebaliknya. Iya, seseorang yang aku kenalkan adalah seseorang yang membuat aku tersenyum. Setelah kamu membuat aku menangis. Dan kamu akan mengenalkan seseorang yang kamu ajak tersenyum ketika aku sedang menangis dahulu. Untukmu aku tidak menaruh dendam sama sekali. Meski dulu kamu berulang kali menyakitiku, namun aku mengerti saat ini. Mungkin perpisahan kita dulu adalah isyarat dari Allah. Jika kamu bukan seorang yang tepat untukku, pun begitu sebaliknya. Terima kasih masa lalu atas semua pelajaran hidup yang telah kamu berikan untukku. Baik-baiklah, bahagialah di tempatmu yang baru. Aku bersyukur karena aku tidak selamanya bersama orang yang salah. Semoga bahagiamu selalu disempurnakan oleh Allah. Dari aku, wanita yang dahulu pernah mencintaimu dengan sangat tulus.